Many Christians are struggling with watching corn and masturbation. Ukudijaya. Story time. When I was still working at the bank, right, I would take a taxi from Edanun. Exeni every day. There was this umama omkulu, onestim, mama, like umama webhaji, like onestima, ohloniphekileyo. Fika kwethu ndizawukhwela past 6. Eteksini nguye ovula ngomthandazo. Sicule and then afunde ilizwi. Endleleni apha ne on the freeway. Thina ke abanye sawuthi Mike Pinar, umyathi Calprema, and then ingene ngapha itaxi mus iye for track. Ifike ndehlike pha Capitec Bank BSC building head office. Hayi ke and ilizwi lakhe lindiphilisa. Hayi man kha. Ilizwi lakhe like would carry me throughout the day. Ngenye mini ke siyabhideka ngechange. It was the price increment up. Ukuya eBellville it was like 13 rands. So ngoku I think sibhidaniswa apha yichange. Undinika ifoni yakhe uthi mandivule icalculator so that sizosort out lento yechange. Hayi ingabi nomsebenzi lonto. Ndithathe ifoni yakhe ndivule ukuthi ndivule icalculator. Ndibale ichange zabantu ndibalance kuba kushotha bani. Okay, no problem. Bazalwane xa ndisithi kwi ndingena kwi-website ine-X video ibhaliwe big muthongolo big tontolosi. Ndiphitheke uba umama webhaji ngoku ubukele ezi zinto. Hayi ndiyeke mna ndingene ndicalculate ndimxela uba itshintshi kusiyeka malinda akaboni kakuhle. That is the problem, because if bendivule ifoni yakhe yathi bha eza zinto ebezocutha ifoni kaloku avale ezo website zakhe. Hayi ayinamsebenzi ke senze ichange mina ndivale icalculator mus ndishiye kula app yakhe yamanyala ndimnike athi yo uvule ntoni ngoku mntanam. Ndithi ubani? Mna ifoni yakho ndiyifumane kanje mna. Uthi asoze kaloku ya ke ndithi okay ithi ndiyivale. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. iDecember ungubani nanangu makuqoqa indzaba yamake mfundisi bekabukela amavideo emdavazo efonini yakhe makasuka lapha yatimangalisa wenda ngathi akade ukuthi akhe lamavideo sekabuta alo sesikokuthi uvuleni. What do you mean? What do you mean? Kwabona amahloni masakubambile you don't even know what to say nawe sozama kuti defender kungabonakala ngazuthi ngilo muntu kahle lo nguye. One thing about labanye bazalwane bambathe isikhumba semvu bathanza kudendwa abungqole ngcwele judging people kube nabo benda migilingwane yabo, and God always has a way yokuba exposer bantu labanjalo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next time. I'm signing out, so goodbye.